İşğal etilgen Qırımda İlmi Umerovnıñ işi boyunca üçünci mahkeme toplaşuvı bu afta keçirildi. FSB hadimi lingvistik ekspertizanıñ müellifini soraştırdılar. Meclis reisiniñ muavini şu ekspertiza boyunca mahkeme eteler. Toplaşuv neticesinde advokat Mark Feygin qayd etkeni kibi, Umerovnıñ işi tamamınen sahte etilgen. Ekspertniñ cevaplarına binayen vesiqalarnıñ bütünley sahte olğanı añlaşıldı. Ekspertizağa bitaraf mütehassısnı celp etmek kerek edi. Bundan da ğayrı, onıñ mütehassıs olmağanı menim içün añlaşmayıla. O, sahtesini etip, menimce, ekspert neticesini uquqiy meselelerge qarşıp çıqardı. Bu ise qanunnı doğrudan boza. Beteri ise, o, lisaniyat meselelerini bilmey, añlamay. Ekspertiza ise İlmi Umerovnıñ 280-ci maddege binaen qabaatını belgilemek kerek edi.